Los tiempos han cambiado, no son como el de mi madre. Y ahora las mujeres sacan todo su coraje. Empecé a rapear como a los... La primera canción que hice tenía 12 años. Y luego después ya volví a grabar hasta los 14 años. Mis hermanos estaban la Chemuda y la PLH. Dalia Reg hace muchos años tenían como 16. Yo tenía algunos 6 años cuando empezaron ellos. Y de ahí nació mi gusto por el rap. O sea, era lo único que escuchaba. La mayoría que busca hacer mala fama, mujeres. Hay que ponernos las pilas que para sobresalir hay que ser grandes, no niñas. Somos más inteligentes, bellas, coherentes. No dejes que ningún vato no te gane. Pues ha sido muy difícil porque no tienes apoyo de nadie. La verdad, ni mis papás, ni mis hermanos, ni mis amigos, nadie me apoyaba por lo mismo. Porque era mujer y porque es ambiente muy pesado, quieras o no. Pues yo creo que la influencia más grande que tuve fue la Mente en Blanco, que en paz descansen, porque fueron con los que empecé como a los 15 años. Y desde allá fue cuando me empecé a dar más a conocer. Pues hablan de lo que he vivido siempre, ¿no? Que es la violencia entre mujeres. Siempre, desde que estaba en la secu, estuve en pandillas. Entonces era lo que tenía que hablar, me hice ruda gracias a eso. O sea, por el ambiente feo en el que estuve, vaya. Pues me inspiro nada más en mí mismo, o sea, no tengo como alguien en especial, simplemente lo que estoy viviendo yo es como lo escribo y ya. No, nunca se deja de ser femenina, pero simplemente tienes que mostrar otro tipo porque si no se te van encima. Vaya, si no muestras fuerza, se te dejan ir todos, y así es. Si Dios quiere, voy a sacar un disco a finales de este año. Por ahí de noviembre o diciembre, con 12 canciones, bajo el sello de Fat Records. Voy a tener ahí unos feats con Bobby Bosman y con Campa, el del Gran Silencio, si Dios quiere. Hey, ¿qué onda, banda? Nomás para invitarlos ahí a mis amigos de Monterrock para que chequen mi Facebook, que es Deli con doble I latina, punto underrap, y igual en YouTube. Ahí para que esperen el nuevo disco y me apoyen en mis canciones y todo. Paz.